Hi, good day guys. So today I'm gonna hunting a picture of birds in bird sanctuary up to Adelaide North area. The name is Saint Kilda. Bluetooth connection success. And so I hope I can get the beautiful picture so I can sell this picture online. Yeah, let's get it go. Ini udah sampai tempatnya nih. Arrive here finally. Itu lokasi burung-burungnya tuh. That's the location. Ya, tempatnya indah banget. It's kind of beautiful place. And then now it's like a time for breeding for the birds. So they make a nest and then gathering as a group members over there. Nice. Sekarang udah jam 5:22. It's a golden hour.
dari foto karena mataharinya tepat di sebelah sana dan burungnya ada di sebelah sana. Jadi saya harus berjalan memutar. Dan kalau kemarin itu ada di sebelah sana banyak, tapi sekarang mereka berkumpul di sebelah sana. Jadi nggak ada jalan juga ke sana. Saya agak kesulitan untuk bisa dapat gambar yang bagus di sini. Populasi lebih banyak di sebelah sana. Tapi ada beberapa gambar menarik yang bisa diambil dari sini juga kok. Populasinya dikit banget. Air lautnya makin lama makin naik. Ini saya di depan kamera saya nih sekarang sedang memantau burung. Kayak beginilah hobi. Yeah, that's fun, right? Doing something like this, very peaceful. Ya inilah kerjaan saya sebagai bird photography, nature photography. Karena kita harus deal dengan waktu ya. Ya, apa yang saya lakukan ini, what I did now, I create stock photograph of an animal and then I can sell online from shop like that. Yeah, there's a lot of things to do to make money. Like do it something in your spare time. And then this one a kind of hobby to healing myself from something. I'm so very thirsty now. Waiting so long to get the nice video or picture here. Maybe after this it's time to get some coffee, I think. Yeah, let's see. Nah, jadi apa yang saya lakukan di sini adalah saya menunggu momen yang tepat ya untuk angsa itu terbang atau melakukan gerakan yang nggak biasa. Kalau kayak gitu aja kan biasa kan, mereka floating aja di atas. Nah, ketika mereka melakukan sebuah gerakan, saya akan ambil gambarnya atau videonya. Nah, itu kepuasan batin sih buat saya melakukan hal itu. Enak gitu rasanya. Ya, ngelihat binatang secara langsung di alam terbuka kan. Kalau
alami banget, nggak diatur ya. Maksudnya gerakannya juga nggak terbatas kayak misalkan mereka di dalam sel gitu loh. Itu sih yang saya impress banget gitu loh, hal-hal seperti itu, hal-hal sederhana seperti itu benar-benar impress banget buat saya. Ya mungkin segini dulu kali ya hunting fotonya, kita lanjut lagi nanti di lain kesempatan.